Consejos del Padre Pío. Nos dice el Padre Pío: recordad esto, si el demonio hace ruido, es señal de que todavía está afuera y no dentro. Lo que debe aterrorizarnos es su paz y su sintonía con el alma humana. Creedme, ya que os hablo como hermano y con la autoridad de sacerdote y en calidad de vuestro director. Desechad estos vanos temores. Alejad estas sombras que el demonio va poniendo en vuestras almas para atormentarlas y para alejarlas, si fuera posible, también de la comunión diaria. Sé que el Señor permite al demonio estos asaltos para que la misericordia divina os haga más gratas a Él y quiere que vosotras os asemejéis a Él en las angustias que padeció en el desierto, en el huerto y en la cruz. Pero os debéis defender, alejándolo y despreciando sus malignas insinuaciones. Amén, amén, amén. Padre Pío de Pietrelcina, ruega por nosotros. Que Dios y la Virgen te sonrían eternamente, querido hermano, querida hermana. Recuerda, no temamos si el demonio está atacándonos o es señal de que está afuera y no dentro, porque esa es una buena señal de que estamos en el camino correcto con Jesús. No olvides siempre suscribirte, también comparte este valioso contenido cristiano y por supuesto dale a me gusta si te ha sido útil este maravilloso vídeo. Que la Virgen te siga cubriendo con su santo manto. Hasta la próxima.